Ni sa bula saka na wekada na vakarorogo toka mai ena gauna vakarautaki oqo, na Voqa ni Davui, mai na tabana ni tukutuku ni noda matanitu. Da vakavinavinaka ni sa tiko na iliuliu ni noda matanitu, Prime Minister Sitiveni Rabuka, na mai noda vulagi tiko ena gauna vakarautaki oqo. Turaga na iliuliu ni noda matanitu, ni sa bula vinaka. Ni dou bula vinaka, bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai. Marautaki vakalevu na nomuni dau kauwai tiko mai, ni dau taleitaki tiko mai na gauna oqo. Gauna e sema rawa kina na matanitu vata kei kemuni na turaga bale, na marama bale, na turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, kemudrau gone. Ni dau tu vakatataro tu beka se cava e caka tiko ena matanitu ena vuku ni ulutaga oqo, na ulutaga oqo. E vinaka ni ratou vakasokumuna mai na veiulutaga eso ni vakanamata tu ena kena saumi yani. Soli na gauna vaqo me rawa ni mai saumi yani kina na taro. Vinaka saka vakalevu. Me tekivu saka toka mada ga na veitalanoa ena gauna vakarautaki oqo. Turaga na iliuliu ni noda matanitu, sa yaco tiko eso na veiveisau ena vuku ni tutu, ena vuku ni veiliutaki ena veitutu eso, vakabibi ena bose yaco kei na matanitu. Ke rawa saka ga ni dua mada ga na nomuni veivakadeitaki vei ira na wekada ra vakarorogo toka mai ena vuku ni veiqaravi ni matanitu cokovata oqo. Vinaka vakalevu. Na iotioti ni veisau e vakabauta ni vu ni lako tiko mai ni taro oqo, na nona mai tu vakacegu tu o noqu ivukevuke ni Prime Minister, Deputy Prime Minister Manoa Kamikamica, na Minister ni Trade, Cooperatives, Small and Medium Enterprises and Communication. Ni na nanuma tiko ni vica na vula sa oti se yabaki sa oti, mai tu vakacegu tale tu ga kina o Honourable Ravu mai na nona itutu vaka Minister for Forest and Fisheries, na gauna ka veilewaitaki kina. Sa dua tu ga mai na standard operating procedure se na ka ena yaco kevaka e dua na minister e beitaki vakalawa ki na dua na mataveilewai, ena kerei, kevaka era sega ni ra tukuna ga mai au beitaki, au kerea meu tu vakacegu tu mada mai na noqu itutu. Baleta ni na kauta tani na nodra kila ka samitaka tu na lewe ni vanua, de mani na vakayagataka na nona itutu vaka cabinet minister. Ena gauna ka vakayacori tiko kina na veivaqaqai se na kena toso tiko na veilewai, a rawa ni vakayagataka vakatani na nona itutu vaka minister me dreta kina na ilewe ni mataveilewai vaqo se vaqo, se vei ira na ivakadinadina. Ya na vu ni kena sa biu tiko mai e dua na ituvatuva ya. Rawa sara tale ga ni ra kerei me ra tu vakatikitiki se ra tu vakawawa, biu mai na nodra itutu vakalewe ni bose yaco. Kevaka e yaco e dua na ka e saka beka ena rai ni lewe ni vanua, e vakatanitaka na irairai ni bose yaco vei ira na lewe ni vanua, na matabose ni veiliutaki cecere duadua ena noda vanua. Ke so e mai tawa kilikili na nodra ivakarau, ena vinakati me ra tu vakatikitiki, ra lai dikevi ira tale mada vakataki ira, ka ra veivutunitaka na veika era vakayacora, ra lesu mai na vosa ni yalayala ni na sega tale ni ra vakayacora, ni ra vakamaduataka kina na veiliutaki, vakalolovirataka kina na iroka ni veiliutaki ni noda vanua. Vinaka saka vakalevu na veivakadeitaki, au nuitaka saka tiko ni sa na matata tiko na itukutuku vei ira na wekada era na lomatarotaro tiko. Au nuitaka ena vaka kina e dei toka ga na nona itutu ena loma ni soqosoqo, e deputy party leader tiko ga. E dei tale tiko ga na idabedabe e loma ni vale ni bose lawa vei ira ra digitaki koya mai, ka na tomana tiko na nona itavi vakalewe ni bose lawa, matataki ira tiko na digitaki koya mai, ka dei tale tiko ga na nona itutu ena loma ni soqosoqo na People's Alliance. Turaga na iliuliu ni noda matanitu, sa na toso sara tiko na veitalanoa. Ena macawa sa oti ni a veisiko tiko ki Tavua vaka kina mai Ba, ni laki sota tiko kei ira na lewe ni vanua mai na rua na tauni oqo. Ena dua na veitalanoa raraba vakarautaka tiko na isoqosoqo ni dauvolaitukutuku ena noda vanua. Au kila ni levu sara na itukutuku o ni rogoca ena vuku ni veitalanoa ya. E vakaevei o ni bau marautaka na nomuni veisiko ena vuku ni rua na vanua o ni a gole kina oya? Au marautaka sara ga vakalevu. Ka au vakatataro toka se cava a sega ni sa caka makawa tiko mai kina. Na town hall discussion qo e dua na ka makawa sara. Ena gauna sa tekivu ra tawa vanua mai kina na turaga, na marama mai Peritania, mai Europe, ka ra tawani Amerika yani. E tauyavutaki kina na nodra veikoro, na veikoro lelevu ena veitauni eso. Ka tiko e dua na vanua ka ra dau sotasota kina na town hall. Ka mani yaca ni mataqali veivosaki tu mai vaqo na town hall discussions. Era lako mai o ira na farmers, sa qai tekivu toso tiko na Western Frontier. O ira na voli qele, ra vala tiko vata kei ira na itaukei ni qele, ka ra rawata mai, sa pekitaki sara tiko na nodra dui farm na vanua era sa vakasavasavataka. Ka sa toso yani kina na nodra susu manumanu, na veika era tea. E qai tiko ga na gauna me ra lako tale ga mai, me ra mai veivosakitaki vata na cava era sotava tiko ena vanua sa ra tiko kina na frontier. E vakatokai tu beka na frontier na vanua sa yacova yani na kena tete tiko na vanua era sa tawana tiko yani, era na tawa vanua mai. Lako mai na veivosaki qo, me ra mai tukuni vei ira na sheriffs, ra veiwaseitaka, tukuni sara beka yani vei ira ni sa tekivu tale tiko ga na nodra lako tiko yani na veivakailesilesi vakamatanitu, me ra lai cakava toka na cicivaki ni veitauni ni veivanua eso ka ra sa tiko kina na lewe ni vanua ka ra cavutu mai Peritania kei Europe, me ra sa lai tawana na vanua vou oqo o Amerika. Mani dau vakayacori tu mai na levu na vanua ka mai tawana na matanitu ni veivakolonitaki mai Peritania. Ra tomana tu mai na cakacaka qo macawa se vakavula, me ra mai sota ena town hall ka ra veitalanoataka na leqa era sotava, na ka e rawa ni veivuke kina na matanitu, se na veimaroroi rawa cava era gadreva mai na matanitu kei na veivakatorocaketaki ena vanua era sa lai tawana tiko. E veivosaki vinaka sara. E vaka sara tale ga ya na veika era kauta mai o ira na lai vosa yani na veibogi, na bogi e rua ya mai Tavua kei na bogi e tarava mai Ba. Era taroga yani na ka e baleta na gaunisala, era taroga yani na ka e baleta na dovu, era taroga yani na ka e baleta na wai, na vakacaca ni waluvu, na vakacaca ni dave, na veika ya era vakataroga yani. Me vaka beka ga ra vakataroga tu ena gauna ya, 17 vakacaca, ka ra tekivu taro kina mai Amerika ena gauna ya. Vinaka sara vakalevu. Ena macawa mai oqo ni na gole tiko ena kena laki dolavi na bose ni yasana o Macuata. Sa na dua na gauna vinaka sara tale ga ni na sikova kina na, ni na sikovi Vanua Levu kina. Kerea ni dua sara ga nomuni itukutuku. Vinaka vakalevu. Na yasa i Vanua Levu ya e dau tutu e dua sara na gauna au lako kina. Kei na vanua ya, na vanua ya ni na kila vinaka na ucu i Udu ya e toka kina e dua na itoqa ka wasea toka qo Macuata, qo Cakaudrove. Ena vanua mai cake e dua tiko na vanua o Cuku. E tiko na Cuku i Macuata, tiko na Cuku i Cakaudrove. Na tinaqu na yalewa ni Cuku mai Cakaudrove. Era tiko tale ga o ira na wekana e Cuku ena yasana o Macuata. E vaka tiko mai e vica na neimami tikina ena gauna oqo, ka ra tiko na so na kena lewe ni yavusa ena yasana o Macuata, e so e tiko ena loma ni yasana o Cakaudrove. Ka veiwekani vakavoleka sara na tabana vei tinaqu vei ira mai cake ya, vakabibi vei iratou na vanua ka na lai vakayacori kina oqo na bose ni yasana. Ka na tiko kina na turaga na Tui Macuata, na turaga na peresitedi vakacegu, ka na kila vakavinaka sara toka ga na neimami veiwekani mai na vuvale, na Mara, na Duri, ka ra lako yani kina o ira na neimami qase, o ira na qase na tabana vei tinaqu, ka ra lai tawana na veikoro mai Udu, sa qai vakawati yani vei Navatu ena nodrau qasenivuli vata tiko kei tamaqu mai Tawake. Au veiwekani voleka sara tiko vata kei iratou na vanua ka lai vakayacori tiko kina oqo na bose, ka ka ni marau vei au niu sureti mai. Kena dredre tau vei au meu tu ga, au tukuna au sa lako yani. Ena so beka na kena ogaoga lalai au vinaka cake kina me ra veisureti mai, au na qai gole yani. Vinaka saka vakalevu na veivakadeitaki. Au nuitaka tiko ni ra sa na waraki kemuni toka na wekada mai Macuata, na loma ni yasana Macuata. Namaki tiko kina. Au kila ni na bose vinaka. Au nuitaka ni na levu na gauna ni veivosaki ni bose ka sega soti ni levu na siga, gauna ni vakatusakawa, na veika kece tale eso dau isaluaki tu beka ni noda sota vakavanua. Sema toka na veika bibi na kena veivosakitaki, na veivakatorocaketaki e loma ni yasana. Vinaka saka vakalevu. Turaga na iliuliu ni noda matanitu, vo toka ga oqo e via rua na vula me sa na cava na yabaki oqo, 2025. Ena vuku ni vakabibi na vuku ni veiqaravi ni cakacaka ni nomuni matanitu cokovata, e sa na cava toka na ikatolu ni yabaki. Nomuni rai ga ena veika sa mai rawata ka cakava na matanitu, nomuni matanitu, ena loma ni tolu na yabaki oqo. Vinaka vakalevu. Au raica toka ni sa levu na ka e sa qarava rawa na matanitu, e salavata kei na veika keitou a yalataka. E vica wale sara ga e sega tiko ni caka, ia ka matai lelevu ka laurai levu. E dua na veisautaki ni yavu ni vakavoliwaka, sa toso ga oqo na kena veivosaki, sa lai yaco sara mai na mataveilewa e cake ni noda vanua, na Supreme Court, e dua na taro a lako yani ena bose yaco ni sa sega ni rawa ni keitou veisautaka na yavu ni vakavoliwaka ena kena gaunisala vakalawa, ena bose lawa. Sa keitou tao i kea, keitou sa qai muria na gaunisala oqo me keitou taroga cake ki na Supreme Court ni noda vanua na icavacava ni lewa vakalawa ena vanua o Viti, na Supreme Court. Me ratou sauma eso na neitou taro, ratou tukuna mai, io, na imatai na 2013, e sa yavu tiko ga ni vakavoliwaka ni noda vanua, na veiveisau eso e gadrevi me caka ena constitution, ena vakamuria ga na ka e koto ena loma ni yavu ni vakavoliwaka, ia sa veisau na percentages. Sa sega ni 75% i loma ni palimedi, sa rua na ikatolu e loma ni palimedi, ka majority, simple majority vei ira na registered voters ka ra tu me ra na soli vakasama ena referendum. Sa simple majority ena referendum, ka rua na ikatolu e loma ni palimedi. Dua na veisau levu ya, ka dodonu me keitou na qai vakamuria ya ena veisau kece ka keitou vinakata me na veisautaki rawa kina na yavu ni vakavoliwaka. Dua tale na FICAC, e utu tiko ni veitalanoa lelevu oqo na Commission of Inquiry, nona digitaki na Acting Commissioner of Fiji Independent Commission Against Corruption. E yavutaki tiko ena duidui ka mai basika tiko ena lawa ni FICAC, na lawa me baleta nona digitaki na iliuliu ni tabana ya. Yavutaki tiko eso na didike, vakadidike lesu se na judicial review ni veilewa e sa tau me baleta eso na itutu. Na veika kece qori e yavalata tiko na noda vanua ena gauna oqo, ka sega ni dodonu me levu na veitarotarogi e taudaku, baleta ni sa tiko ena loma ni mataveilewai na kena dodonu se na kena sega ni dodonu, ena qai lewa ga na mataveilewai. Kevaka eda vinakata meda veisautaka, veivosakitaka e tuba, e sa rawa ni da vosa beca tiko na mataveilewai, na contempt of court. Da kakua kina ni veitalanoa vakalevu. Cava na nona baleta na ka qo, ratou tukuna o ratou ya qo ni vaqo, ratou tukuna o ratou qo ni vaqo. Ia au na laiva tu ga, io, qori na ka era tukuna, na ka era tukuna, qo na ka au na tukuna o yau. Na kena dina ena qai macala ga ena ka sa tukuna mai na turaga ni lewa. Vinaka saka vakalevu na veivakadeitaki, turaga na iliuliu ni noda matanitu. Na vula o Okotova vaka kina na vula o Noveba, e vakananumi kina na mate oqo na cancer. Cancer e baleti ira na marama, ka vaka kina na cancer e baleti keda na turaga. E sega wale ga ni yaco tiko kina na mavoa, sa vakavuna sara tiko ga na leqa vei ira e tarai ira na mate oqo. Kerea ni dua saka ga na nomuni itukutuku raraba. Vinaka vakalevu. Na vakauta tiko na noda veivakauqeti, noda veivakacaucautaki Vei ira era sa valuta, o ira na cancer survivors, ka da vaka badge lokaloka voli mai kina ena loma ni vula oqo o Okotova. Ka eda vakavinavinaka vakalevu ena nodra yalodei, ena nodra taura na ivakasala vakavuniwai, ka ra qaravi totolo ke vakagauna na gauna era lako kina, ra veidonui vata kei na gauna e dodonu me ra qaravi kina. Ka ra sega ni rere ena gauna sa ra vakila tiko mai kina ni rairai sa tiko vei au na mate oqo. Ni e dodonu me veivakauqeti na nodra italanoa. Na gauna ga era sa tekivu vakila kina, era sa vakasaqara sara ga na veiqaravi vakavuniwai se na ivakasala vakavuniwai. Ni rawa ni ra lako curuma, ka da kila ni lewe levu era sega ni lako curuma, era sa leqa koso. Dodonu me da vakacaucautaki ira, da vakananumi ira na sa mai leqa kina. Ia eda veivakauqeti tale tiko ga vei keda na bula tiko ena gauna oqo, keda na turaga, baleta na noda cancer e rawa ni tauvi keda. Vata ga kina vei ira na marama ena dredre ni breast cancer. E levu na veika oqo, baleta na vanua e tauva, ena dredre na noda veitalanoataka. Sa dodonu kina me keda yadudua sara ga vei ira na vuniwai, ka ra sa tu me ra na veivuke ena tabana oya. Era tiko eso na kena vuniwai vivinaka sara vei keda na turaga, era tiko eso na gone iTaukei ka ra sa veiqaravi tiko mai vakabalavu. Era sa veivuke sara tiko vakalevu vei ira eso na turaga au kilai ira, kau marau vakalevu ni eratou dau veiqaravi, e sega ni kaburaki se cei, se cei, se cava sa caka. Eratou veiqaravi loto ga, e qaravi vakavinaka. Da raica ni ra sa lesu mai, era na sa qaravi, na dua na ka e veivakauqeti ka ni marau vei keda. Ia vei kemuni na lako curuma ka ni valuta rawa na mate oqo, se valuta rawa vata kei ira na nomuni vuniwai, vakavinavinaka vakalevu. E tiko ga na kaukauwa ni noda veimasulaki kei na noda vakanuinui vinaka tiko ni da sa na vuli ena veika sa mai tao kina eso na bula. Ka vuli tale ga mai vei ira na ka sa lako curuma mai ka ra bula tiko ena veika eda rawa ni vakayacora. Kevaka me na tara mai na noda bula se na bula ni dua ena loma ni matavuvale na mate dredre oqo, na cancer. Vinaka saka vakalevu. Na gadrevi saka toka ga kina na veitokoni mai vei ira na lewe ni vuvale se vakaivei? E gadrevi sara vakalevu. O keda da sa rawa sara tale ga ni na vakila tiko na lewe ni matavuvale. Dua na wekaqu, keitou toka voli ga, au vakaraica tiko na ka, au sa mani tukuna vua na nona lewe ni vale. Au tukuna vua kevaka e me lako mada ga o nomudou lewe ni matavuvale qori me lai raici ka. Ka lai raici, e sega ni bera sa qaravi, sa bulabula vinaka tale voli qo. Kau nuitaka ni rawa vei keda na lewe ni matavuvale ni da veikilai vinaka tiko vakavuvale. Eda na rawa ni vakila ke dua na lewe ni vuvale sa duatani tiko mai na nona ivakarau, sa duatani mai na ivakarau ni nona bula, sa na kena irairai beka, na nona daily routine sa veisau. Ya na ka e dodonu me da kida totolo sara kina na vakabibi na turaga na lewe ni matavuvale. Se o ira na noda marama kevaka era raica ni sa tekivu tiko da mai veisau o keda, se o keda na turaga sa veiveisau na ivakarau, nodra na watida, me da doudou, da taro vakadodonu. E dua na ka sa veisau, dua na ka sa leqa tiko, da veivosaki vakasavasava, da veivuketaka, veitokonitaka na nodra kawa me ra qaravi. Vinaka saka vakalevu, mai cava saka toka ga na veitalanoa. Ra sa vakanamata tiko na luveda ena veitarogi lelevu sa koto ga e matadra. Veitarogi ni Year 13, vaka kina na Year 12, ka na qai tarava tiko mai. Kerea ni dua saka mada ga na nomuni itukutuku ni vakanuinui vinaka vei ira na luveda. Vinaka vakalevu. Ni da vakanuinui vinaka tiko vei ira, o ira tale ga sa dua na ka na nodra nanamaki. Era vinakata me ra yacova yani na gauna oqo, oqo e dua na watershed moment ni nodra vuli. Sa na lai vakatautaki kina na nodra toso, kei na so e sega soti beka ni na lai toso sara ena vanua ka nanumi taumada ni ra lako kina. E gauna vinaka me da na veitokonitaka. Da vakanuinui vinaka vei ira na gonevuli. Au kila ni ra na vakavakarau sara tale tu ga na qasenivuli. Tiko na nodra vakanuinui ni na yaga na veika era qarava tiko mai ena loma ni yabaki oqo kei na veiyabaki sa oti, me baleta na kena mai cabeti oqo na ivakatagedegede me sa dabeci na veitarogi ni Year 12 vata kei na Year cava tale rau, Year 13 tale ga, ia. Rau na form lelevu oqo ni secondary education, me sa tevu kalawa yani ki na tertiary level, se tertiary vocational, vata kei na vei na technical, vata kei na vocational. Me ra kakua ni yalolailai, ra nuidei, ra dei tiko ni sa ra qarava vinaka na qasenivuli na nodra itavi, qarava vinaka na itubutubu na nodra itavi, ni lai cakava sara vakavinaka na nomuni ka ni veitarogi, kakua ni o ni rere, ni dei tiko na yalomuni, ni vakayagataka na veika sa vakatavulici vei kemuni. Keimami vakanuinui vinaka tiko na itubutubu, keimami na dauveitokoni, ni o ni na marautaka na veitarogi oqo, ni na rawa sara vakavinaka. Ni oti na veitarogi ni kakua ni yalolailai kevaka e sega ni rawa sara vakavinaka. Na veika lelevu ena vuravura oqo e sega ni rawa ga na veitarogi. O yau, au sega ni vinakata meu vakauqeti kemuni mo ni vakasavuliga. O yau a sega ni rawata na veitarogi na Year 12. Au sa mani lai curu ena mataivalu, ia oqo na vanua au sa yacova mai. Ni kakua ni yalolailai kevaka e mani sega ni rawa, ia na gadreva mada ga mo ni gumatua ena ka qaravi na veitarogi. We wish you all the best and God's blessings. Turaga na iliuliu ni noda matanitu, vinaka saka vakalevu na nomuni gauna. Vinaka saka vakalevu vei kemuni na wekada na vakarorogo mai, sa cava kina na gauna vakarautaki na Voqa ni Davui mai na tabana ni tukutuku ni noda matanitu. Wekamuni o Butabua, ni kalougata tiko. Vinaka vakalevu.